နိုင်မဲစတိုကိုအပင်းနာစင်နေကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာရှိလာတဲ့နေ့လေးဖြစ်ပါစေဗျာ။ဒီနေ့မှာပရိသတ်တွေနာစင်မှုရွေးချယ်ပေးထားတဲ့ဇလံလေးကတော့စာရေးသူမောင်နှင်းဆွေရေးသားထားတဲ့ထူဆန်းသောကြွေကွဲတလုံးဆိုတဲ့ဇလံလေးကိုနားဆင်ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ဟုတ်ကဲ့ပါဗျာ။ဒီနေ့ရဲ့ဇလံလေးကိုတော့ကျွန်တော်နေလင်းကတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပြီးတော့ဇလံလေးမစတင်ခင်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ channel ကနေအခုလိုမျိုးစိတ်ဝင်စားဖို့ရာဇလံလေးအများကြီးကိုတင်ဆက်ပေးအောင်မှာဖြစ်လို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ channel လေးကို subscribe လုပ်သွားပေးပါအောင်ဗျာ။ဗီဒီယိုအသစ်တင်တိုင်းမှာသိရှိရဖို့အတွက်လဲဘေးနားကနူဒီခေါင်းလောင်းလေးကိုလည်းနှိပ်ထားပေးပါအောင်ဗျ။ကျင်းလင်မြို့မှာတော့ကျန်းလင်နဲ့အားကျင်ဆိုတဲ့ဇနီးမောင်နှံတို့နေထိုင်ကြပြီးကျန်းလင်ကတော့အရေးချင်းနဲ့ပြည့်စုံပြီးကိုစွမ်းကိုစားရှိတဲ့ယောက်ျားကောင်တစ်ယောက်ပါ။အားကျင်ကတော့လှပချုံမော်ပြီးတိမ်မွေ့ရင်ကျေးလို့စိတ်သဘောထားကောင်းတဲ့မိန်းမတစ်ယောက်ဖြစ်ပြီးအဲဒီလိုနဲ့သူမကခင်မွန်းတဲ့ရဲ့ဆန္ဒကိုလိုက်လျောနာခံတတ်တဲ့ဒလေးရှိတဲ့ဇနီးကောင်တစ်ယောက်လည်းဖြစ်ပြန်ပါလေ။ခင်မုန်းတဲ့ဖြစ်သူကမြည်သည့်အလုံမျိုးလှုပ်ချင်သည်ဖြစ်စေမကွန်ကတ်တဲ့အပြင်တော့တအားသေး၍အကူအညီပေးတတ်ပြီးအဲအားကြောင့်လဲကျန်းလင်တယောက်လုပ်ငန်းခွင်မှာအဆင်ပြေချုံမောပြီးတော့ဖြည်းဖြည်းမှန်မှန်နဲ့တိုးတက်လို့လာခဲ့ပါတယ်။အခုအခါမှာဆိုရင်တော့သူတို့ရဲ့ဇနီးမောင်နှံမှာတာသမီလေးတွေပွားစီလို့လာခဲ့ပြီးကျန်းလင်ကလုပ်ငန်းအောင်မြင်လို့ငွေကြေး၃နိုင်ဖြုန်းနိုင်တဲ့ဘဝမျိုးရောက်ရှိလာခဲ့ပြီးဖြစ်တာကြောင့်ဒီနေ့မှာတော့စားတော်ဆက်တစ်ခုကမိန်းကလေးတယောက်နဲ့တွေ့ကြုံတည်ကြံခဲ့ရပါတယ်။မိန်းကလေးရဲ့နာမည်ကမေဝါဖြစ်ပြီးတော့ငယ်ကလည်းငယ်ချော်ကလည်းချောနေပါတယ်။မေဝါရဲ့အကူလေးမေဝါကိုချစ်နေမိပြီတိလား။အိုးအကူရဲ့မေဝါကလည်းအကူကိုမချစ်ရဲပါဘူး။ဘာလို့လဲမေဝါရဲ့။အကူကလူလူမှမဟုတ်ပဲဟာ။အိုးလူလူဟုတ်တာမဟုတ်တာအဲ့ဒါဘာမှအရေးမကြီးဘူး။အရေးကြီးတာကအဓိကချစ်နေဖို့ပဲအရေးကြီးတာပါ။မေဝါကလည်းအကိုကိုချစ်ပါရဲ့ဒါပေမဲ့တွေဘာတွေလုံးမနေပါနဲ့မေဝါရဲ့ချစ်တယ်ဆိုရင်ပြီးရပါပဲအကိုတို့နှစ်ယောက်လေးပျော်ပျော်နေကြပါစို့နော်ကျင်းလင်တယောက်ကတော့အချစ်အစ်စ်မှာအယူမူဖြစ်နေခဲ့ပြီးတော့မကြမီမှာပဲကျင်းလင်မျိုးမှာတော့အိမ်တလုံးဝယ်ယူပြီးတဲ့နောက်မှာတော့မေဝါနဲ့အတူတူပေါင်းတင်နေထိုင်ခဲ့ပါတယ်ဇနီးဖြစ်သူအချင်းနဲ့တာသမီးတွေရှိရာအိမ်ကိုလည်းရံပန်ရံခါတော့ပြန်လာတတ်ပါတယ်ခင်မုန်းတဲ့ဖြစ်သူကခြေလမ်းတွေမားနေပြီးမူပြက်နေတာကိုမြင်ရတဲ့အာကျင်တယောက်ကတော့အတော်လေးကိုဝမ်းနေလို့သွားမိပါတယ်။ဒါပေမဲ့လည်းသူမကတော့အဲ့ဒီအကြောင်းလေးကိုကြိတ်လို့သာခံစားနေမိပြီးသူမကတော့ကျန်းလင်နဲ့လက်ထပ်ပြီးတဲ့နောက်အချိန်ကာလအတော်တန်ကြာတဲ့အထိတာယာတဲ့အိမ်တော်တွေဘဝမှာပျော်ရွှင်စွာနေထိုင်ခဲ့ရပါတယ်။စင်စစ်ကျန်းလင်နဲ့သူမကတော့တယောက်ကိုတယောက်နှစ်နှစ်ကာကချစ်မိနေပြီးမှလက်ထက်ခဲကြတာဖြစ်ပြီးတော့ကျန်းလင်ကချစ်သူဘဝမှာသူမအပေါ်မှာအကျဉ်းနာပို့ခဲ့သလိုအိမ်တော်တဲ့ဘဝကိုရောက်တဲ့အခါမှလည်းပို့ပြီးတော့အကျဉ်းနာပို့ခဲ့ပါတယ်အခုကတော့အိုးဒါရီယာမေဝါဆိုရင်မိမကြောင့်သူ့စိတ်တွေပြောင်းလဲသွားတာပဲဒါပေမဲ့ဒို့မိသားစုရဲ့ချမ်းမြေ့ပေါ်ရာဘဝလေးကိုတော့သူမိနိုင်မယ်မထင်ပါဘူးတနည်းနည်းတော့ဒို့မိသားစုစီကိုသူပြန်ရောက်လာမှာပါလေအားကျင်တယောက်ကတော့အတွေးတွေများစွာနဲ့ဝမ်းနဲ့ကြည်ခွဲလို့နေမိပါတယ်အဲဒီလိုနဲ့ဒီနေ့မှာတော့အားကျင်ရဲ့အိမ်ကိုအဖိုးအိုတယောက်ရောက်ရှိလို့လာခဲ့ပြီးအဖိုးအိုကတော့တကူလုံးမှဆုပ်ပြဲပေးရို့အိမ်ရှိမှလှဲပြီးတော့ညင်းညူနေပါတယ်အားကျင်ကအဖိုးအိုကိုမြင်လိုက်တဲ့အခါမှာတော့ဂယုဏတက်စွာနဲ့အိုးဖယားဖယားငါရဲ့ဘဝဆိုးလာကြည်ရဲ့လို့ထင်မိနေတာအခုတော့ဟောရီကဘာမှာငါထက်တနာစရာပိုကောင်းတဲ့လူတွေရှိနေသေးပါလားဒီအဖိုးအိုနဲ့ဆိုင်ငါဘဝကမှပြည့်စုံချမ်းသာတယ်လို့မှတ်ယူရမှာပဲလေအဲဒီလိုတွေးနေမိရင်အဖိုးအိုကိုကြည့်ပြီးတော့အဖထထဒီလိုပြောလို့ဖေးထူရင်နဲ့အိမ်လေးကိုခေါ်လာခဲမိပါတယ်အဲဒီနောက်မှာတော့ညစ်ပက်ပေးရနေတဲ့အဖိုးအိုကိုရေမိုးချိုးပေးပြီးတဲ့နောက်တန်ရှင်းတဲ့အဝတ်အစားတွေကိုပြောင်းလဲဝတ်ဆင်ပေးလိုက်ပါတယ်အဲဒီနောက်မှာတော့အစားအသောက်တွေကိုကျွင်းဝေးပြီးပြီးတော့မှပဲအဖိုးအိုကိုမင်းမြန်ကြည့်ရှုမိပါတယ်။ဒါနဲ့အဖရဲ့စာတီးကဘဲကလည်းရင်ဒီနေရာကိုဘယ်လိုလုပ်ပြီးရောက်လာရတာလဲ။ဒီလိုမေးလိုက်တော့အဖိုးအိုလည်းအဖရဲ့စာတီးကဒီကနေဆိုတော်တော်ကြီးကိုဝေးလာတဲ့မြောက်ပိုင်းဒေသကားကွ။အဲ့ဒီခါမှာအားကျင်ကဒီမှာဖကျမတို့ရဲ့မိဘနှစ်ပါးနဲ့ရောက်ခမတွေလည်းကွယ်လွန်ခဲ့တာကြပါပြီ။အဲ့ဒါအဘသာကျမကလေးတွေရဲ့စုညံတန်တွေကိုနားမငီးဘူးဆိုရင်က
cemaru ini mahu ni baru. Cema, abah awam iba lu tapau cawe, cuy mui sah sah cawe me. Tilo biobi ye, nama ro, tu ye tadmi rigo, lami ro kolai bi. Tada ne tadmi ro ye, tima meme siu laja semau. Hari ma, minu cuy, popo tiaw ya bi gue. Minu wan me tahu la, popo lu kolai laja semau gue. Arilo biolai de kamaro, keliru alungale. Lima yeja siswane, mingalaba pobo sobi, pianle nose jawari. Eri nama ro apu ule, ajinye ema nitaingke biro, ajingale apu ugo, mibane mecha, piuzu sangshau juimuike wari. Dini maro apu uga, ajingo, shodiye migontaku mimianlai bari. Tamili, ajin? Tamili ga apu ye poma, bhajaunt laudang kauni yara le gwe. Eri lo milaito ajinga, Oh, apa ye? Cemaru ye miban apa? Cemang engegabe kue lon tua geja bari. Cemani ni miban apa gu? Ayah ama piusu laya bau. Tajau sih mekau pikaya bari. Tekeru, abah aku kuya me pini ye luba. Tajau abahu miban lu tapo cawe kau gera ba. Biro, abah ye esue ume lare cema. Tatau tatane. Cemi zuan ni si cene atua cawe pa bari. Adi kama apu ule. Kamu desa-sa lawyane, tu maguro, susahre melayuni ne cilo. Kami le, kami, me kau nyuri kanza yama ba. Cilo biobi, arilu ne apu uga, aje ema xiaosilo nigera, lamian suarau, jamilo nigeba bi. Tni maro apu uga aje ngo, ke, tmi le, apa le piano megu. Cilo xiaodiye piolare kamaro, aje tiao. Di mana ni pak apa ye? Tapi lu emang ni ada apa mempiolu lah? Adi lu piang mebi, apa uga? Apa lu uga? Bawa ma, kena tuya ya lah, hei, tapi ye, matuya le tebawa, tuya le tebawa bokwe, matuya le tekena, tuya le tekena gue, baru ni awak ni dah silu le, tapi ye, adi lu piogi bi, pima sabio, di mana tapi ye? Apa mabiange temiguro, hari lesong ni teku pihai megue. Pihai susu ne apu ule, aje masih le juga le tekuego, showdiye tuyu lai biye namaro, aje tiaw lemiro pihai bi. Di mana temiye? Temi pihai thalo apa le? Temiye kemuye cang, tija tena lado tija bi bi gue. Eri ro, hari apa pihai juga go jece biro, temiye kemuye go telai, teku kuro tuja lari megue. Arilo piolai do, ajen tiaw ga. Jesu bawa bayi, apa piano mesro, pehu piano mesro mnya mati abu la ba. Tilo mimian lai bi, arikama apu uga. Ngademili ga apa dua, bahama pumni bane, apa tuame niya gule, mati cemane temiye, tibo le meluwa bu gue. Oh, tapi me apa ye? Apu ugo semacara jau, ajen tiaw. Hendapu deh pelai mimi me, apu ugaro, ajingu sabiro sekarang mpyoro be, ini gani, cakene letralu tawari. Ajing tiyogaro, showdiye ngaine mimi ma, apian mago pietwe be, apu ugu lamiro cilai mimi bari. Tika maro apu uga, piao cimala, piao guelu tawai bari. Oh, mahal malu yo, apu uga cuzare pogo be piya me, pawe pipi, tu pyori jai. Cui kau ni ngayau cawu si tai cima we, pima pari tu cala me surat cia me. Arilu ne ajen tiaw, tetesi sumbye che cale mibi, ajen ga, tu maye cawu ja jale ne, mewaru ni de ingo songan lo, aye song lo lay doa mibai. Imo ma saisai mimi be, jale ne tuya bi, mewar tiaw garo, siwe doa ni bai. Arilu ne ajen ga, jale ingo anu anu, piko lay mibai. Aku, tapi kasui. Aku ame sana. Sangat ni pilih yang terni we. Ira, ame usah kau buzau. Engu terkalah pilih lagi si cemari. Lama mahu lagu. Oh, hodah we, cidan. Kami ni layak kuah. Tapi kacau ini, kami sesat pilih lagi me, no? Jalan aro, aje kau mabe. Mungkin pihdu ye sangat ni mian ni beli ni go. Pilih teri ame bi. Ira jau. Apa juga mili, mimi ye pihgu le, saya yang mili ro, aje ngoh pula mili apa. Tilo ne,
อันนี้ก็ยาวสิโลลากันไปอาจจะงาโรเดียวลุงมิวรีเดลีทงเนอเซนลายาเชื่อกันมาจีก็สิ่งอุปสรรคสาเหตุต่อไปรีก็เป็นเส้นโมเมนต์ลูทาวาเลยมาจากมีเชนดรีมาโรเขมรเนจันเลงก์มิมิเยเองก์ใส่ใจมีมีเยาวสิโลลากันไปที่น้องมาโรตัวลีตัวมีเงินเยเดบงชิมาซีมีปุ่นก็รอจับไปเดน้องมาโรเก๋งาเปียโนเมอาจี อะไรลูกเปล่าเลยเด็กข้ามาโรอาเจนเดียวมีเนื้อชูตุยลาบีโอ้อากูว่าเลยกูเห็นเปล่าเลยอุซาขนาดเราไม่ใช่นายรบุล่ะทำไมสาบีมาเปล่าโม่นี่บ้าสิลีอากูหูยังไม่ไปสาโรเม่สาตัวบ้าอากูเย่ลาลงสาเรอุซาอากูบุจะมาติดติดช้าๆเปล่าทับีบีเช่คลีรุยาเลยตัวเปล่ามาตุยราจารุเอาไม่นิจาร์เลย ถ้าสุเลก็ไม่เลยงาทำไมสาบีมาเปียโนไม่น้าสมาร์โรเจนเลนเดียวลุงว่ามันยังตาโรเบ้คลีรุ่นเนี่ยทำไมดูดูสาบด้วยตบหัวตุเคมีบ่เลยทำไมสาบีเด็กขมาร์โรอาเจนเดียวอพูอูปีเกเรจุกเวทเฮโกเชเทโลเคมอนเนเจนเลงโกแกมบีไลบ่เลยเกอกูเชเอลีต้าไลบ่าวที่ขมาร์โรซีดีทุนีเดเจนเลนเลยชิวเอโกชิวบีเดนามาร์โรต้าพูด้วยแฮมยิ่งไล่ไม่ไหว อะไรที่มาเวจุกเวทมาสิเดจีเรมาปงยี่ดีโบราณกุโรเจนเลนเดียวทุเซนสวาเวตุเลียบารีจุกเวทมาสิเดปงยี่ดีก็จะพีพีจินเลือกเช้าตั้งเวลาวีตุเนอาเจโนชิดูบัวกาพิจิตรจินูเคเรปงเนเลเทปิกาซาบัวรงาพิจิตรจินูเคเรปงเนเนตาอุลียากาซาดงาลิมิยานเนียววันอาปีดีพิเกจาร์เรปงยี่ดีพีบีที่เนชาชาเนโบราจาวาย อาเจงาตุยเอ็นยี่เจดีรีโกจะบินนี่เดปงนี่พเนจรวิชูบินนี่เดปงนี่อะไรเปียโนยาวเวลุงเอ็มมาพายเวงกุญญีนี่เดปงนี่เนตุเซนย์อ่างเงี้ยนี่เดคาริมาอาเบนเนเดปินนี่เดอาเจงย์ปงยี่ดีกาปจีกาเจดีโลจุกเวทมาสิเดสิเดมาตะคุเจเมเปียนลูมีนี่ยาวเลยที่ขามาโรตุยเอซีดีกาโชดีเอเปียงเลลูตามีบี หมาดีบ่าวดีบ่าวเลยงาไม่มาอาเจียงาเจียงาบ่มาตะเคียงเนี่ยมีมาตะเคียงกูสีทากงเนี่ยมีมาเดียวบ่าล่ะงาเสียนี่ลุงงางาเนี่ยตานี่เอาไว้แค่ซาบีโรงารู้เยสีวายีจูเดียวตัวกูนี่เป็นมูปีกีล่ะปีโรงานี่เทมังกาพี่เด็กอ่ะเป็นแม่แค่มีโรนี่มันน่าหนามันน่าอยู่ดูสังชาวพี่กีล่ะงาตู้บ่เจโรสิงห์เชสเซลูนี่กีล่ะ ตู้กูคลีรุ่นเนี่ยเตี้ยวเทียบเทียบเขยเลยงาเจโร่โฮมาพี่โอมิโอพี่โอนี่เกเรนี่เกเรงาจีบ้าตู้เดลาร์เนี่ยข้าจ้าตู้พิทาเกมีเจ้าก็เทม่าโปลานี่เลยเจ้าก็ปงยี่ดีโก้จีเนบีเจ้าเล่นเดียวน้าหน้ารีชาโลเนมีบ่เลยอะไรลุงเนี่ยเลทเฮก้าเจ้าก็กูรอสเวบโก้อัตตาชาเลบี เจ้าหนี้อาเจเน่ตนาเสียกองลาเร่คลีริโก้งี้โม่จีชูเนมีบ่เลยซึ่งเจ้าพ่ออุปิเกเร่จุกเวย์ทุสันเน่สวยนี่เจ้าอาเจนเดียวมติดโลจุกเวย์เทมารอเจ้าก็ปงยี่ห้องนี่โบราณกุเล่ตุมาไม่ได้ชาวบ่าวเอร่าเจ้าอาเจงาอโมยาเตมิโอพินีเร่เขมโอนเอโก้จีบีโร่สวยไม่เกเน่ลีดันเน่แลมีโร่ไม่ไล่บ่เลยกูพับที่ลูกชิมต้าโตร่าเลย อะไรลูกไม่ไล่เจ้าข้ามาโร่เจ้าเล่นเดียวอากูเอ็นี่เดลีดันเองงาไม่มาเกเรกว่ามีเอซีเรน่ามีดาริโกงาโซฮาเกมีเดงาลุมฮอบุกว่ามีเนคลีริโกปิดทาบิโรงาโรฮูมาพิอมยูเนเกมีเดงาตะเกี้ยวตะกูวังสังเกมีเดกว่างาไม่มีตัวบาร์เลยงาเอาขึ้นลูกบ้านอ๋อเจ้าเล่นเดียวก็ อามาโก้วิ่งเข้าลารีเมลูอาเจนลงว่าไม่เที่ยมีบ่าวทวีเมอพูอูปีเกเรจุกเวย์ทูชามูริกาโรมีว่าที่นี่เมตุมาเมียนดุยลูนี่ยาวบ่าวอะไรพี่สันนี่เจ้าอาเจนเดียวทวีงี้โมนี่เดชิมาเวสิดีเบียสมเบียเจชาราบีแอนตูเดเจลิงอาเชื่อดีเบียเปล่าเลยบ่าวที่มันยังมาอาทีนี้อาซาบิโรเมนูมีด้าซูเนเบตูดูนิโรเมกว่างามีว่าสิโกไม่เปลี่ยนเอา
ngaya naku ya asemenga. Hori ga ajen sure ngazini ne. Dia ngagliwe. Atudu nitaine hori englibe. Ngatinia sabiro. Kangamomo nitaino megua. Ngaya midazu bawa ligule. Pyobyo babawe tisaudome. Wanda lai taku ye. Ajen diao. Siti gani jibiro. Shiju lami bae. Oh, jisu jima la bae abaye. Eri niga salo. Turu seni mongne niyaule. Pyoshin swane. Pianle bongsi mige bae. Eri namaro tenyama. Ajen diao. Tuzane imedkugo. Nime kebiro. Ime tema apuuga tumago. Tamili ajen. Aku tamiye sirenaga. Tamigo pian miro. Jobe nebi mho laagwe. Biro apa pigere jugwe gole. Erilo apimune jongdui niya biro. Sisiye niya durengo. Kida kana ngaa biro akunyi biyame no. Hobila. Tegero apa ga. Tamiye dugarego dilo. Kedin yaon su biro. Tamineka lagia laagwe. Tiro tamili gale. Lurain poma tanayndalao. Sirena ta. No tami. Kudo gansura jimine dilo. Abharu gale jimine ba wu tamiye. Kunyi sangshao ma ba. Kekeke tamili le. Sichenda ba si kwe. Adilu piobije namaro. Apu u tiyao. Piogwe lo toabaro re. Hoge ba bia. Dinima apritadwe na singhe yaare. Salan liya ro. Chandiye lupi go. Saeedu maunin sui. Bada bian su thare. Tuzano chugwe talong sure. Salan li go. Na sing khaza kheya rawe phibare. Salabiro le. Chanoruye naime sruri chane ghaare. Akulo myo sewen zawe ya. Salan li miyaji go. Tinsa peyo ma philo. Chanoruye chane li ma. Somyo nasin abhi jabaon bia. Pritam ya alume. Sayi chanda chen koi jama chene piso miro. Siwa lalabha miya. Diye la tode jiwa jaba se bia.